gacéine tá sé carú tar éis sé ar maidin inis agus tá mé arás an seo a rís in airport Bloglia. Tá mé an seo le cara nua a rís anmh agus mo chófartaí tí cóma agus sin Richard. Do you got Richard? Tá Richard Tuirseach ar maidin agus sin ceart leir mór formar an aircoach ag a dó ar maidin agus ní raibh ina colla ribh sin bhí mar thuas agus tá míad róchean inis chun na híanna seo a dhéanamh a hiile ach seir lucht sin an saoil tá rá etals a going inmh ar dús tá míad ag dul go London Luton agus tar éis sin tá míad ag dul chuig rud nó go friúil ar fad tá míad ag dul chuig an Albáin. Now, níl an Albáin ach an Albáin, so be míad ag etal seach Tiorána go dtí Tirana ó London. Ach tá míad ag tinú leis nach bhfuil. Beg, agus tá gaeilge áling ag Richard tá ar nghfuilteacht féad a going sa teach so beg sé caint galore nach ag tú. Becca míad. So tá míad san airport Luton inis I London agus tá míad an seo le chuaigh uair an omarcha ama ar aonós ach ar a laghad for Richard Taste canó ó crispy cream agus ní raibh siad a going hana féin riamh so chutá siad Becca míad now an ish. Oh yeah. Shine biscuit, you know, shine an cúiseanna míad taisteal. Shit hey. Cultúr. Fear cultúr. Is go da? Meh. Ní fiú málam taste canó. Tá míad san Albáin. Woo! Cráta ach an seo agus tá sé go hálaigh. So tá míad ar an mós isteach ón airport agus bhfuaireamar le fearr atá ag iarraí pub gaelach a thosnú an seo Tirana agus bhí sé ag ggurcaigh agus bhí ólas aige ar dearthad níomh Padraig so dain beag atáid. Tá mé I cearnóg scarandar inis agus seo príomh cearnóg na cathrach. Tá sé an óthach an céad atá ann agus tá Richard ag dul go dtí an banc, tá mise ag siúil timpeall agus tá sé anias ar fad. So an plan inis ná dul go dtí brún ó Hoige, tá míad ag fanacht brún ó Hoige a nacht an seo I Tirana agus seiceála isteach, beidir beg going agus sin teacht thar an seo agus go gáín dinéir a ithe. Tá Richard ag buin tríal as octopus, chutá sé Richard? Se go má? An blasta? Yeah, an blasta iontach. Mal am hummus a tire, vegetarian heile. Bhí Richard in a fiol seintóir ribh é sin ribh díreach an chias a seo. Look, tá mé le zero. Daoibh ar maidin ó Tirana Grianmhar. Tá míad ag siúlanis go dtí an stáisiún bus chun an bus a thógáil arás go dtí airport Tirana arís agus tá míad chun clúiseáin a fháil ar chias.
ní animation riamh in our héal an bhirrta agus Ferrer Kyle Richard a cuid cadúnas Tiorána so níl sesin an ann an Tiománaíochtaí yeah, Kyle sé so caithfidh mise Tiomáint ach níor Tiománas riamh an taobh yeis mar an éireann mar sóldíobh Tiománaíd an taobh clé so beag sin difriúil agus comála sin ceapan go mbeadh sé níos éasca chun glúisteáin ua I bríochaáil tuis go an ceann lábha anna difriúil an taobh eile. Níor úsáid mé ceann mar sin riamh ach irid ceann ua I bríoch so tá anna cuid le déanamh going tá an beagáín ar bhí seach ach tá sé curtha an átha going agus caithmí dul go dtí airport arís inis chun é bhailú. Well, gach aine táimid in our glúisteáin féin inis. Woo! Táimid cósásaling féin. Píosa comhairle díobh mátá sibh ag teachtain seo go dtí an Albáin. Caithfidh tú carta creidmheasa a bheith agat. So bhí 5 thóg sé anna cuid ama chun é sin a dhéanamh tá carta debit aing ach níor sé sin arúnach so bhíoring dul chuig ATM agus airgid a thógáil amach chun air leise íocha ach bhí sé 6 dechar ní raibh siad sásta gan an carta creidmheasa a bheith aing ach dúirt siad ní gáid an cadúnas idirnáisiúnta Tiorána a bheith agat so is féidir le Richard an Tiomána dhéanamh cumá agus tá sin go húntaach mar ní mála a bheith Tiomáint just tá sé riachtanach ach is má leis bheith Tiomána nach má so like déanamid málar tú ach contosnú tá mé tá faoise bharm go bhfuil sesin ag Tiomána inis ar dús tá go míon sais ar bhí seach fína rudí mar sin an rud is stocht a caiid tú an ceol an siú ar dús yeah agus an léirscáil a chuir si suas so táimid ag Tiomána inis uair nach mór gá uair ceapam go dtí an cathair d'Arbanam scódar agus tá lochanna ann agus tá nádúrann fécinn sé híoming so táimid ag dul chuaigh inis. Táimid I mbaile beag inis d'Arbanam leze ceapam leze nílas gom agus tá mosc áling an son bigger seo tá sé an son wow for Richard roinnt light den clúas mar tá cían ina clúas aige agus tá sé fásach ar fad nach bhfuil agus is fiol an agus líam fiol is anatain so Richard bocht níl sé ag bratha go má ní ach fós bhí sesin ag Tiomána an so seo thart ar uairclaigh ó Tirana agus tá beidir dahad cuaig nó méid níos mó going go dtí scóidir so táimid chun roinnt lóna I hanis agus búil an bóthar arís. So bhí an pizza seo níos lúna €4. Is even lom an Albáin. Tar éis ar lón I leis, bhí sé an am an Tiománaíochta thuairt domsa. Bhí sé beagálín dúslánach ar dús a chuaigh mé a taithí ar. Chruiseanmar scóidir sa tráthnóna déanach agus beag níos móla feiceáil sa céad íseán eile. Go dtí an céad áit eile, slán libh. Ferrer caithfidh Richard dul go dtí an ospidéal lá tar an seo ní fiú é. tá sé cuiseach fór Níl éidir timp láta Tá mar an na daoibh. So Tommy dig. Well, God. Oh. Fabulous girl.